I can see Izzy Omoruyi. Thank you, my mommy. I love you. I love you. Okay. Well, come here. Yeah. Abi owa mudia, abi owa mudia video. No like ko like me no man. Do wa support no wa mudia video, no wa mudia video. Okay. Oh, Papa Oduwa one. Ola Koko, happy Sunday. Happy Sunday. When I mean wedding, no ko na ire we la dia eh. Ali bia ya ne comment. Wa mi bezuzu bezuzu. Obo wa u pen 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 pen. Wa ya comment. Who no like better thing? Okay, Ola Koko, you see woman, you know the iya say iya. Itu wa ya ne sin ya. Itu wa ya ne sin. We ga we dey mi bezuzu. We yi metin Egi metin ituwa. Ika tuwa nesin. Okay. I love you too, darling. So, iji man no ye kpoma. Okome. Then who kiss a ban? Okay, well, I think it's Jimmy. Let me kiss my mama. Okay. Bezuzu na. Well, ovia doni ma ya yo e wa hin. All right. I love Bezuzu so much. Okay. I love Senator Richie, I love you too. As far as you watch, I love you. Okay. All right. Wa Zuzu gwa o, ekeno ya we business ro do wa no here comment. Zuzu, how are you doing? Okay. Are plastic by ne. So e na here. E na here fear with here. Oh, are plastic. Benzuzu wa that. Wala wo wo. Eni no ye gba so ameti elu efo. I'll just be like, hi guys, I'm Mary Humble Gate, so I'm gonna Fred, aka Benzuzu, one of Milan, aka Nene Classic. What was it? Aka what? Wala wo wo. Get a lo no na me. Wa get a lo Benzuzu, one of Milan, if you ake do classic bye. Okay. Okay, Bezuzu, no go Asaba o. Cassava wey dey there, you know. So, my own way, we carry, we not pay, we carry participate in Asaba. We are we moving. We my own, aga mwima. So, my name do not we ga dey, we no kaya here, we are there or whatever. So by the end of the day, wa ta mi ma no kaya here and this I can ya na. First and foremost, can wa ya te film we do now. Can wa ya te film we do. Awe director no reva. Wa here na change, wa here na change. Wa banwa, wa be banwa sire director change ya. Oh, no, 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 no. My banwa sire director. Okay. And the costume, when ugbeso na ma shoot TV gwe. So, in Owaro, ne ma stage, o ma understand. So, a director man no, o e we okwa here change, o heke no pa eva ni. And you as a responsible somebody, you will not be around someone or around guys rather to pull your dress and all that. Ma understand. The video on it. Okay, can you not change? That's the dressing room. Yeah, dressing for the because it's a glamour. I understand. Okay. A dressing room, you know, but in my do abeg, man do abeg international item and I may not say no, only Sonny not show me the video, sha, but I don't know. I saw the video. Maybe it was a mistake. I understand. She didn't know. Probably. Maybe on my but they told me I don't know. They told me okay, post on me. It's not right. But I'm not sure she's aware. I understand. Because I get what me again, your wire money sagomu ye. No, no. Omu ye video. Imaya you want, but at the same time, you need to be conscious whenever you're making a video. You need to be conscious. You understand? It might not be this lady tomorrow, it might be someone else. You understand? So Okay. All right. I might so we go work our business in a make una not talk loud. So we can go with business in there. Senator Rishi, I am not say bed sheets for me. A very nice one. Oh, okay. Thank you. Emi gigan. You will buy something for there. In because Temata. Rishi, emi me gan, Temata, my Olakoko TV. Rishi, Beladian. Emi gan. Na you dey find cheap cheap things, Olakoko. When they give you qualities, you grab them. Congrats. Emi ega. Okeke no ga. Okome. Okeke, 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 emi no okeke no. Okeke no ga. We no mona huere sena. We no huere sena. Emi ena maga. Ha, ate no rewo. So okeke ni mi wa ga. Obe wagije, open bed ni he wagije wako. Open bed ka. Aye, okay, no. Open bed, open bed meta. Open bed, okay. Open bed ka. Yeah, yeah. Na cover we the same guy where you said the best. So they the best to hear. So okeke no, okeke ni mi we aga. Wa wese. So they the we say guy na na. Ave my sorry man, no do see, no do comment me name man. Lizzie correct yan. Just see as Benzuzu take dey put mouth for Omoruyi name. She no even put name. Come on for here. Come on for here. Audio, you the first time you yare no. Yare. I love this. What's her name? Audio love it. I love you. Do you know this thing that they like her? Because it seems you were not here when I started. Why do see all of them, man? I'm here to comment now. All of them, man. Why do see, man? Me like you, man. I video, Egba. I don't like them. If they were here when I started, you would have heard me when I said, "Izzy Omori, that's my mama right there." If you were here, you will hear that. So I don't need to answer you. Okay, I love you. I love you, Audio love it. I love you. Okay. So okay, maybe ne otunwe ya reply. Okay, because I will my answer talk. Please, my colleague, oh, wetin I want you sister do. Mommy is okay for me. Okay, beg, okay, beg, wetin, okay, na we mama be beg, go na tie mommy. Ubere, oh my God. See, wait, hold on. Let me get a key for someone. Then I'm going to just hold on 10 seconds. Oga hi, yore, yore, ya go we ni we gan. Okay. So la audio, check we understand the name. We ma enjoy. I beg, make we Audio, I love you, okay? Mommy, okay. So, she be, as in, I don't need to start saying a whole lot about her because you guys won't understand. Do you know what it takes for you to have someone that handle your YouTube channel, almost all my social media platforms? She's the one handling it. She doesn't take a dime from me. Even when I want to reciprocate the love, maybe I want to do something, she'll be like, "No, no, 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 I'm just doing it because I like your kind of person." Your type in this industry is really rare. So our friendship, audio, is not what you will understand. So you relax. You see that one you see for there, so if you don't know her, you need to follow her up. Do you understand? I don't want to say a whole lot because we are not here for that. Maybe another day we'll talk about that. But for now, Mommy Izzy, I love you. You know already, so I don't need to say a whole lot. Okay, congrats. We reply your comment in any agbe ye banana. I beg, make una not spoil me. Oh. Omonuwa, Omonuwa Julius. Mu Yamata, mama eri tell me down. Ma ri ri ama wa wa. Egbe ri yan na ma ri a de ba a program. E ri ri ri. So ma ri ama wa, make una no come spoil me o. We ma ri di gbagbere na we ri awa ni. Yeah, yeah. Na uwe wu, a uwe no we gbe na chema, e chema we hi. E chema we hi. Okay, mama. Do wa we na we change, a change. A ne bezuzu, o te so no we gbe baba na. Wa no me ya sa igwa ko the network. All right. Ola Koko, Ola Koko, which one of the thing dey cost? Okay. I believe say Bezuzu to boy river to boy answer. So go ahead, Bezuzu. Ola Koko, which of the thing dey cost? Ah ha ha ha. So here na where they work. Ana when they are interested. Na pillowcase. Make I just I sell bed sheets, yes, I sell bed sheets and duvet. If you want bed Lao, Lao, can you speak more Bini, Lao? Okay. Oh, okay, is it Bini you have here? You don't have other tribes like Edo Mazewa. Edo Mazewa. Okpia no we dey wo we have just no ya mo bi asabare. My, we do here, okay, o mara mo we do, my de mi la, my support. On my own, it's okay. On my, okay, if you pay bed, open bed, you guys know duvet, right? So if you duvet by and in a set no me cotton, you're looking for designers bed sheets no me cotton. In that's bed sheets that goes with cotton and duvet sets. I have them. That's what I sell. And I have chain, wristwatch, designers and all that. See, just contact me for luxuries, okay? Luxuries, chain, wristwatch, glasses, duvet, bed sheets. Well, contact me, bro. I'm your shop plug. Yeah, I'll give you a better one. Okay. Okay. So much. Okay, I think we have audio was settled now, okay? But sorry, I love you, okay? So I love you, baby girl. Yeah. All right. Okay, only mini wey we do now, ekini wa ya dress, assurance iro we, ave director ni ya press wa. No, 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 yeah, live now. No, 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 no. It's not done now. Yeah, respect it, be so. Egbe mi oni sunu. Eme ya ode to sunu veke so, but to me, sunu veke, I don't. He's not supposed to. Ama heke so, be sunu. Iya de no ma keke director wa no. O so lo bari ye wa. O le me mi ta. What the nakedness, man? I don't understand. You just go come here. The only way a director will come when maybe a costumier dress when they want to tell well, okay, this is what I don't want, or this is what I want. Please change it. I don't like this look. I don't like this dress. Finish. Only ya here banu ado ageme odo areru mi ba no ya respect egbe now. It's not done. Because he may enter ya so a director. Na we ya ite we te bu Lizzy no do coach me. Me artist when director because my me video ni awe wo ya wa banu awe wa. Na okay. Ni me ya register. So that me why we now you me before. But when we ta na ye ya step back. Abi my congregate ri mate batana. Ri mate time. But we no ye na nya do give my any way, ave director, ave producer, nya ka body you yin egbe. So Yeah. If we are, if you mo we ye, inya wa i kiro do ba ya. So ima kina te ya deba, we na ya produce ye. So we do guma na we eri ya ye. So we will take our step back. So my you. Short, sorry. That's to say, Ruda where if we not ban or one at the studio produce. Yes. Yes. Ima ya obere mi eso oliso momo. Ala we oli opa ye sa do pa ina we dede. E sa do pa ina we jonwa. Elo momo ene we ja. It's a mistake in him now. A mistake. Ah, then no, then I do show a mistake. I ain't did ya we ba. My so my own ma le do beg. O say I produce this so very soon ma be I call ya we do. Okay, what are you saying? Wait, wait, wait. What are you trying to say? That other directors, ah no, don't say that. Oh, ashigbe kakabo ete na lawowo. You ma understand? They no tell me. A director, a director wa, a director no director wa. Na we na ya we tan fi medo. Everyone ni ya mu ya heart. E ya boli ya. Ni pe ojo ni po ni pe video pa nu ya. Lawowo wa pe video me, please. The normal. Listen, listen. Any place in normal area winner. Let me clear this thing because they ma kakabo no me, and even some interviews me as you know me. Let me clear the facts today. Any place in Uriri na winner, any organization, any place at all, eh? Who when ya winner, then maybe a boss you well, man, no ria no kakabo, oh, my way. If you don't do this, I will not give you this contract. If you don't do this, I will not. Industry pa. Do you understand? So even our industry, maybe either one la, na ina me boy ni like you, and I see that guy is my spec. He's my kind of guy. I go date him. On camera. But Okome. Okay, because of a movie world or film, they need to date. No. You understand? So if anybody wants to date, they can date. In your hand, on my camera, when you measure, they know. You can go ask about me in this industry. There's a set of persons you do that with, not me. Uma understand. So, in your toast me ya hamiya we okay, ikwe o, egbe me bai. Uma understand. So, oga, you can hear soro. Agbo yare do ate drama industry now. Some dey, they just like the way they want just come do, come out. Some dey, they want come out. Some dey, they just want come. Make sure say they sleep with all the superstars, all the boys and girls and all that. Different motive of Mayari. Esoro Rudigo. Esoro Rude fame. Esoro ni adolo bi keep on raw. So different things, you know. We're not getting one no more where you need to be focused. Know where you're going to. Okay? Okay. When we are China now, okay, the same question my can no see anywhere. So never time video because when we are China, all you mean where no ma we begere no. Bega we wa see no we na we we ya we na wa see video. Wa see oni ya video. Wa de your side. Osamuyime, Uwe, please give me your number. Na Bezuzu you dey find or you wan call him? Make you let us know. Why dey pillowcase? No, I no pay pillowcase. She said, "Hey, na be gwalo kaka." But when you go to my Facebook, my business page, you get my business number, okay? My people will attend to you. Just contact us if you want to buy. Please contact us. In our respond. You understand? Yeah. Okay. They say how much for your bedspread? But I know, I know why. If I know ya name price, umade, my joke back in. Yeah, I can see you right there. Thank you so much. But this is what you do. If you want my business number, I can give it to you so we can talk about business. But here right now, we're talking about some other things. Thank you so much. If you want the number, the business number, I can pass it through Olakoko. Okay. Okay. Umeti go in the comment section, they need pin anyhow. Okay. All right. So you wey dey request for number, you go check your this thing, Olakoko. This your show now, comment show. Of course. Of course now. Osalobua Okome. Take me why be Bezuzu. Why if you wait here? Oh, I get network go get in my dare go le pa my. I did interview. Okay, all right, line. I dey interview, I dey interview, I dey interview. Oh, Baba to I dey interview, I dey interview, I dey outside. Where say, oh, The thing go cut, baby. And what dey your me and your tana because you are not. Ọwa no gbe comment nana. Yen be hard moving. So a question now, or what they interested say. Iya beg e we Bezuzu re broadcast. Iya na gwa, iya na tie gwa lo iya. La wa ge gwi ma gwa. Wa ge gwi ma gwa. Today na dege dege. Oma temi dan. Ko be no ya gwa senior. Oma gwa ma pa gwa. O we ye ba no a. We kini ya we mi ri o hai. Abi e ri o ta. Ri o hai. O we ya we this one. So Bezuzu o book ya. The question na no way. Oma no gbe comment na yen wo wa be your colleague wa no. Our director should direct everything now. Yeah, should direct everything. I don't understand, including what? Okay, I'll go in later. Including what? Make me understand. Okay, okay, including what? Now. So that's the Yeah. Or give my own later. Okay. Bezuzu wa here invite ere egbe mo make him laugh ibe na. Ọ ghara ihe ibile ni ma ni ma here ya welcome ero da ikwo no we gbe ere na. Olo wa ke mu yare. Okay, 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 okay. Yes, business number. Business number. So if it possible, you fit call am. Then we put am for comment section. The Nigeria number, ogbon ye comment section na pin anyhow. Ama, me the number. Ni maya, no gbe ma na o. Well, honey. Idene, idene. O la ige this one ti we. Ngwa we wa ige we pa. Yeah, water o. After all, a comedian is allowed to say anything. Comedian is allowed to say anything. Okay, she said quality things. So my people, the number dey the comment section. Emi run wa we ta the mama we here. Okay, why we she sell quality things. Send the number. Yes. Yeah. Okay, you put am for comment section, right? Yeah, I just sent it to you. I think private chat. I don't know. LKB don come o. LK, you send am for my private. Yeah, private message. I don't know. Wait, let me send it again. Okay. Yes, it's there. Oh, let me rather Okay. Comments. Okay. Can you see? Me, I am. Well, a broadcast now. We more your comment section or who send the go private? You understand? I don't know. Wait, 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 wait. I sent it already. New To where? comments. For Private chat. Facebook. Private chat. I think it's Facebook. Yeah. Me, yeah, me take up. Your private chat. Yeah. Private chat, then you copy that there. Attention where or draw important person dey go. I go more work L, wa work LKB. Do re Facebook in our beg him, man, wa gbele star yo, gbele star yo, gbele star yo. Or LKB. But when me, yeah, well, but so when I win your way. Oh, congrats, oh, when, oh, mo se pon one. Go ahead. Is it me? Yes. Go back, Okay. Pon one. LKB, thank you for coming to our live video. Uwese. Iyobonu Unima, thanks for supporting us always. God bless you. Continue to be you. Do not change for no reason. Venu yarie, Iyobonema, kenu e, kenu mae. So continue to be you. Efi worie. God bless you. Uwese. We ni yobo re ne we segbe we fo. Ah, no. Osegbe wese o. Egi yobo wese. +39 1. Eda ko me yata me ọmọ ọmọ LKB ọmọ ni ọmọ ni kuku ana. Oh, wa wese. Okay. We get one caller. Send to you. We keep on koko. Domo baba. Wa talk be o. Ike wa la jan wa we ni te bezuzu because ma hian la jan. Oh. Ma pa yo ware. Ọma, twe nu ve no ta do ta ro nu ano e. Bezuzu one of Milan. Milano, that's my sweet mommy right there. I love you. Yeah. Bezuzu no go me. Oi wa ta wa take mu e fa wa take ma. Oh, okay. Ijo. Severima, Severima. Ọ fiere, ọba, ọ wa fiere, ọma fiere me kwe. Mommy, ni fiere a. Ija. Salenima. Ma ne re tie si. Ma e we we na jo meji Bezuzu. E we we na jo meji. Awa. E mommy we e o. I love you, ma. I love you. Mommy we, the mommy no we e o. E o mommy, mommy la o gwegwan. Uwe uma etu we no fie lo ki uke pa. Bezuzu one of Milan. Mama kola, uwe no fie lo ke pa, bi we na fie ge. Okay, well, we no fie ge jo ma o me ke pa. O no fi me ni ma me ma ja ye jo pa o. Eh, no, we no. Okwu ọnụ ala koko. Bezuzu gwegwe ni, I love you. I love you more. Wese, thank you so much. Awa fie ka na we Bezuzu one of Milan. Oh God. Don't worry. This reloaded that is coming up. Oh, come here. Okome. Abeg, leave my Okome. Excuse me. E champion no. Be time wa we ta re ro. Iya gbe bet ye ku.